Gurèe Rahman watèe geupeugöt deklarasi nyan watèe di geudong nyan, geupeugah ayue lôn presiden. Beureutoh nyan ri. Angkat yue PM, angkat yue Menhan, angkat Menteri Keuangan saboh, ka sép peuet droe ka jeuet lé. Angkat panglima perang. Angkat panglima perang di daerah. Beureutoh nyan ri. Nyoe hana nyang beuhe teungku kabinet. Dikira droe mangat cok sikap ateueh peugöt negara. Nyan syarat merdeka teungku. Hai jipeugöt. Nyoe kon jak meuayang-meuayang nyan. Keu galak-galak peuleumah, oke, ka jeuet keu PM lagèe Presiden Aceh, ka jeuet keu Presiden Aceh. Ilôn wajar. Kuduek lam negara Indonesia, han kujeuet peugöt leubeh. Gurèe Rahman watèe geupeugöt deklarasi nyan watèe di geudong nyan, geupeugah ayue lôn presiden. Beureutoh nyan ri. Angkat yue PM, angkat yue Menhan, angkat Menteri Keuangan saboh, ka sép peuet droe ka jeuet lé. Angkat panglima perang. Angkat panglima perang di daerah. Beureutoh nyan ri. Nyoe hana nyang beuhe teungku kabinet. Dikira droe mangat cok sikap ateueh peugöt negara. Nyan syarat merdeka teungku. Hai jipeugöt. Nyoe kon jak meuayang-meuayang nyan. Keu galak-galak peuleumah, oke, ka jeuet keu PM lagèe Presiden Aceh, ka jeuet keu Presiden Aceh. Ilôn wajar. Kuduek lam negara Indonesia, han kujeuet peugöt leubeh. Hah? Awak nyan diduek lam negara Eropa tu, peue nyang teumakot di? Teumakot karena hana mental. Teumakot karena hana siap. Nyoe ureueng teupeue ureueng droen. Nyoe paksa lôn buka tabir luwa nanggroe nyan. Hah? Cuma hanya galak-galak peugah-peugah mantong. Ya, Munawir. ASF yang masih aktif di luar negeri lain tidak tinggal tunggu presiden pengasingan. Beutôi. Beutôi itu Munawir. Maka lôn peugah nyang hanjeuet lôn bubar ASLF. Ha, tapi ASF hana beuhe cit dong organisasi tu, padahai jeuet geubentuk sistem negara. Hana nyang beuhe. Ha, cuman ya alhamdulillah ASLF walaupun lagèe nyan, nyang ka nyan jurusan diplomat kan. Tapi beuneuteupeu Teungku Munawir, nyan lôn peugah bak lôn. ASLF hana berdiri sendiri jih. Harus didampingi oleh negara. Artinya ASLF nyoe adalah underbru negara. Wali hana geupisah antara ASLF dengan presiden negara. Hana, saboh kamai. Ho nyang jak wali presiden negara ngon dengan ASLF. Nyoe nyang awak nyoe hai jeuet cit Teungku Munawir. Hai jipeugöt, karena meunyoe jipeugöt irama bagus. Irama na kadang-kadang na nyang sebahagian mantong paspor Indonesia, ya kan? Na nyang sebahagian ya ka paspor, ya, alhamdulillah ka hana lôn buka lagèe nyan kan. Tapi paksa lôn peugah cit. Hai jeuet sikap. Meunyoe organisasi tanpa membawa negara, hana peue. Ha, nyan biasa NGO kan, meunyoe luar nanggroe NGO kan. Oh, nyan jeuet, ya minta sokongan, dukungan ilèe jeuet. Jeuet lagèe nyan. Tapi awaknyan hana risiko. Hanya kon negara. Meunyoe negara ipeugöt, bisa aja KBRI diteliti soe nyang jeuet keu presiden. Ilapor keunan-keunan u, peue Interpol, ilapor bahwa uroe nyoe karena pergerakan Aceh Merdeka lom tadi. Soe presiden jih ilapor, keunoe troh u daerah. U daerah bisa saja ya pressure di keluarga si Yusril Habib di Takengon di. Meunyoe peugöt nyan presiden negara. Bisa saja keluarga ditegur apabila terjadi gejolak lom perang atau kiban kan. Ha, jadi mandum keluarga-keluarga Yusril Habib baru puéh lom u luwa nanggroe. Ha, nyan hai jeuet lewat nyan. Ha, jadi, meunyoe memang kadangkala meunyoe ka rayeuk pergerakan, dengan segala cara jeuet diintervensi Indonesia. Ha, jadi meunan cit, jeuet jipeugöt hubungan dengan negara teumpat taduek, bahwa nyoe ka jak peugöt negara di awaknyan. Hai jeuet bagai. Ha, jadi nyoe dah, maka artinya sia-sia nyoe. Ureueng dalam nanggroe nyang meurisiko. Oh, nyoe beuhe ya jalankan. Kadang-kadang keuneuk perang fisabilillah lewat kertas suara kan. Silakan. Mesti idrop ilôn demi perang fisabilillah lewat kertas suara. Silakan. Ruh Takim. Ruh Takim. Ruh Takim dia peugah bab. Hai kon kami ngejek kan. Mit beujeuôh bacut. Oh, mit beujeuôh bacut. Oke, nyan ka göt su. Oke. Jadi memang lucu. Lucu that dia bayangkan. Pakon hana presiden negara di pengasingan? Ih, rupanya kunci jih hana beuhe. Nyan ka jelas. Ya, beutôi. Jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, sayang that rakyat, ya kan? Candy, thank you Candy. Oke, tap-tap layar, share-share. Oke, jadi jeuet neuék keunoe nyang kira-kira nyang lôn peugah beutôi-beutôi watée diskusi. Meunyoe nyan ka na, berarti komando ka saboh, ka saboh jih. Ha, ka saboh titik komando jih. Peue program bak presiden negara nyan? Meunyoe MOU ka tapeugah ka ipeungeut, berarti yue gagalkan geuri MOU nyan. Yue gagalkan geuri lewat dekrit presiden. Lewat dekrit presiden. Berarti sampaikan Malik Makmum lagée nyan hana lé sangkut paut ngon perjuangan. Rakyat ka jiteupeue. Pakon awaknyan hana beuhe? Pakon hana beuhe cok sikap nyan? Nyang ka lôn jelaskan tapi. Ya, John, habéh cara geupancing keu ureuëng luwa nanggroe. Hana, hei, hana darah. Hana, karena hana ide, hana pikiran ni. Awak bencong mandum. Bencong mandum. Hah? Hana, hana. Nyan dub ka, carông that nyoe Teungku John peugah haba, lagak Teungku John nyoe. Luar biasa analisa Teungku John nyan. Beutôi. Nyoe kon bèk tapeutrang meunan. Habéh cara ka kutet han sum-sum. Karena memang kon ureuëng nyang beutôi-beutôi dalam darah perjuangan jih. Jeuet diumumkan di presiden bila keuneuk bubarkan. Beutôi, ka jeuet taumumkan nyoe. Ka lheueh umumkan nyoe bahwa PNAD bubar, TAM bubar, GAM Majelis bubar, kembali di miyueb kendali Presiden Aceh. Dengan presiden memerintahkan ureuëng-ureuëng nyang na di luwa nanggroe, suaka politik untuk bentuk pemerintahan negara di pengasingan. Bentuk, meunyoe nyan gohlom na, hanjeuet teurimong peurintah pribadi-pribadi peue mantong di Aceh. Hanjeuet teurimong peurintah. Meuseujid na ureuëng nyang panyang janggot, bak peugah-peugah Aceh Merdeka, hampir panyang janggot kan. Gak perintahkan saboh-saboh gerakan, hanjeuet teurimong. Karena hana soe tanggung jaweueb singoh. Ék tagerakkan keu lagée teujadi bak sikureueng-sikureueng. Deuh geujak rakyat 2 juta leubeh. Ya kan? Di luwa nanggroe ka geusalub, salub lah, ija limbot nyang teubai. Ya kan? Seulimbot nyang teubai. Jadi bèk peung-peung di rakyat sayang. Ha, jadi uroe nyoe nyang jeuet peurintah presiden negara, nyang jeuet peurintah panglima perang negara. Nyan nyang jeuet peurintah. Meunyoe pribadi-pribadi, nyoe presiden melarang untuk mendengar perintah. That na bit presiden nyang kira moyang-moyang. Hana moyang-moyang teungku kabinet negara. Presiden ni na mandum teubiet ide, gagasan nyoe, gagasan jih. Kadang tu tapike, kadang tu tafokus. Ha, tapeugah lé dekrit siat, tapeugah lé pidato presiden. Nyoe ci deungoe pidato presiden teungku kabinet negara. Ha, nyoe deungoe. Nyan seandai jih di luwa nanggroe peugah haba bunoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi allama bil qalam. Allama insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyinal mukarram wa ala alihi wa sahabihil kiram. Amma ba'd. Ya ayyuhal ikhwanul asyi wa sultani asyi wa bil walidil asyi wa fil jamaati rahimakumullah. Bak tanggai sekian, meusti tanggai 6, buleuen 7, buleuen 8, 2024, Presiden mengeluarkan instruksi. Ya, nyang baru dekrit nyoe instruksi. U mandum bansa Aceh bansigom donya, baik lam suaka politik di luwa dan ureuëng-ureuëng dalam di Aceh dan u mandum. Meusaboh droe, hanjeuet karu-karu lé, bèk paki-paki. Dan kemudian hanjeuet jalankan peurintah dari soe mantong ateueh nama pribadi-pribadi, kecuali ateueh konstitusi negara Aceh di pengasingan, yaitu di miyueb presiden, Negara di pengasingan, dimiyueb PM Negara di pengasingan, dimiyueb Menhan Negara di pengasingan, dimiyueb Panglima Prang Negara di nanggroe. Nyoe instruksi Presiden. Hanjeuet deungoe peurintah peue mantong dari pribadi-pribadi. Barangkasoe jih, hanjeuet. Nyang keudua, Presiden menginstruksikan mandum bansa Aceh nyang na di Aceh, karena nyoe na pilkada ikeue. Berarti karena Aceh mantong dalam NKRI, karena Aceh gohlom na sokongan dukungan internasional, silakan rakyat Presiden untuk memilih gubernur yang na kepedulian terhadap rakyat lôn dan na kepedulian terhadap perjuangan Aceh Merdeka. Dan pilih ureuëng nyang berkarakter, nyang carông, nyang beuhe, dan nyang tem kerjasama untuk kepentingan perjuangan Aceh Merdeka. Nyan instruksi Presiden. Dan kemudian Presiden akan mengeluarkan rekomendasi soe calon gubernur yang harus rakyat lôn pilih. Nyan sijih pidato Presiden di pengasingan. Dan kemudian, bék pilih sijih, hentikan bri jabatan-jabatan keu pengkhianat-pengkhianat nyang ka mengkhianati perjuangan. Bri nan-nan laju. Malik Mahmud, Zaki Manaf, bri nan-nan laju. Nyan neupeuhareuem jok jabatan keu awaknyan. Karena awaknyan keuh sumber perjuangan Aceh terhenti. Nyang meunan jih beuna dekrit, beuna perintah-perintah. Dan nyang keupeuet, bila peureulée, hai Panglima Prang, jalankan. Perintahkan lawan dengan kekerasan. Nyang meunan jih perintah. Atau meunan cit selanjut jih, wahai perintah Panglima, instruksikan beuna mogok massa di Aceh. Nyan meunan jih seharusjih. Seharusjih meunan. Presiden-presiden negara di pengasingan lagée nyan peugah pidato tiep malam Tuhan. Dialog-dialog dengan rakyat atau dengan tokoh-tokoh masyarakat. Pat takalon nyan? Pat takalon nyan? Hana kan? Mandum som-som nyang tampil lagée ASF, Teungku Fadjri nyang kon ketua jih. Nyan tampil Teungku Hanif nyang tiep uroe Tuhan. Ya kan? Tapi ka ateueh hana ateueh nama konstitusi. Tapi lôn bagi lôn tetap lôn apresiasi ASF. Dengan na ASF, berarti na peuleumah-peuleumah mantong tem pike Aceh Merdeka. Kon peubuet nyan. Peuleumah-peuleumah mantong pike Aceh Merdeka. Karena lôn peugah syarat cok merdeka na limong boh. Syarat cok merdeka. Nyang phon beuna wilayah. Wilayah tu nyang kon tingkat perbatasan wilayah. Beuna sumber alam mantong. Peue ka habéh peue gohlom sumber alam di Aceh. Na gas, na minyeuk, na meu, hana habéh, ya. Sampai kiamat hana habéh. Allah mantong geurela keu bansa Aceh. Droe mantong jih tagunakan. Nyang beuna rakyat. Peue teuntée na rakyat 70% watée. Atau mayoritas rakyat asli beuna. The indigenous people nyan. Nah, gohlom teuntée na lé. Nyoe na 30% tu. Nyang laén rakyat Jawa ka jeuet, karena KTP di Aceh, peugah rakyat Aceh. Padang, Jawa, Batak tu kan, ka duek bisa saja. Inong polisi, inong TNI, kan, inong pejabat-pejabat gohlom teuntée. The indigenous people gohlom teuntée. Berarti tanggaplah mantong, mantong na rakyat. Karena gohlom tapeugah referendum hana teutuoh na rakyat tu hana lé. Tanggaplah tapeugah mantong rakyat kamoe nyan. Tapi meunyoe diprotes di awak inong-inong Batak, adu inong-inong Jawa, adu inan kan, bahwa di persentase meusti awak-awak transmigran tu kita mau ngenan dipeugah kamoe 70% pendatang inoe. Hana lé the indigenous people. Ka talo dia. Meunyoe na ureuëng peugah pernyataan nyan talo. Ya kan? Berarti syarat cok merdeka dua boh tanggap mantong na. Syarat cok merdeka saboh tu, ya, beuna pemerintahan negara di pengasingan. Pat ada jan. Pat. Hai jipeugah, berarti hansip syarat. Hansip syarat. Beuna presiden negara di pengasingan secara absolut, beubeuhe jih. Beujeuet peugah droe presiden, beujeuet peugah droe wali negara, beujeuet peugah droe PM negara. Hana ipeugah PM, PM Perdana Menteri sambung Malik Mahmud nyang jipeugah awak nyan. Hana masalah ngon Indonesia. Meunyoe nyan untuk preh-preh maté Malik Mahmud. Nyoe beulupa. Arti jih, syarat nyang keulhèe hana. Dengan syarat nyang keupeuet, peue? Beuna negara nyang sokong. Lhèe boh negara. Peue Malaysia, Singapura, Thailand, ka sép. Pat. Meusipeurpeuet hana ureuëng sokong lom. Man naseb syarat merdeka. Bék na peungeuet rakyat lé, Kasim. Bék na poh rakyat lé teungoh mangat mita raseuki keudroe. Bék. Karena syarat teuh gohlom sip. Nyang na nyoe galak-galak peugah merdeka. Jipiet hom peugah merdeka. Keugalak-galak pribadi-pribadi. Tacok sikap hana jeuet. Nyoe na jeulaih lom presiden sama ya. Na jeulaih kuda. Hana jeulaih cit. Lagée nyoe ka kupeutrang jeulaih-jeulaih. Berarti nyang keulimong beuna pengakuan PBB beuna pengaku. Pat jalan toh keuneuk mengaku. Sedangkan sistem negara tan, daya lobi internasional tan, sapeue tan. Jalan toh keuneuk peugah pengakuan. Sedangkan sidang di PBB hana lom. Hana dipeugah jurnal-jurnal pembahasan. Pajan na pengakuan sampai kiamat Aceh hana merdeka. Nyang na deka-deka peumati ureuëng tu. Na deka-deka teugantoe lé menyerah lé lom. Nyoe bék sampai terjadi. Nyoe lôn harôh lôn buka cara seumiki. Semoga bangsa lôn bék sampai kurban lé sia-sia. Meuploh ribée lé kurban, peue tarasa? Peue tarasa? Lheueh kurban menyerah lé. Ka lheueh beudé menyerah. Koh beudé rakyat, cok keukayaan keudroe maséng-maséng, keu keulompok droe maséng. Jok lom jabatan, peue-peue nyang na jok jabatan jih. Hana tapi peungadilan sapeue. Nyoe ka lôn peukuat lom. Lôn peukuat lom. Jadi nyoe harôh muphom ulôn droeneuh. Jadi troh lagée nyoe hana muphom. Pat ureuëng nyang cok, nyang beuhe, cok sikap peurintah negara soe? Aci rhom bak muka lôn nyoe na. Hana beuhe. Seandai jih lôn tinggai di luwa, meukeutap kucok sikap. Karena meunyoe ka tacok sikap nyan hana jeuet wali, Teungku. Lagée wali, 29 thon wali hana jeuet woe. Tamah 5 thon. Tamah 5 thon. 35 thon hana jeuet woe. 35 thon hana jeuet woe u Aceh. Nyoe jak peugah peujuangan, teumakot hana jeuet woe. Nyan cara peugah peujuangan. Pane jalan peujuangan. Lagée saban lagée lôn inoe Jakarta. Ha? Teuntée lôn han kujak cok sikap, karena lôn tinggai Jakarta. Han kujak cok sikap. Dipeucrok 1 kali 27, ho kutajok. Ha, ho nan tajok di ramah tu. Karena bak kekuasaan NKRI. Tapi meunyoe luwa nanggroe, kiban jak ramah dia. Gob nanggroe bebas. Han jeuet diintervensi negara-negara gob ateueh rakyat nyan. Dimabeh item. Tapi geutanyoe hana beuhe. Pakon hana beuhe? Karena peureulée woe. Ha, jipeugah-peugah, dikheun ditupeue lé musoh. Musom-musom. Nyan keuh meunan. Padahai galak woe lé enteuk, makot iwoe éh Malaysia karena Interpol dari Malaya, iwoe noe babah teumpat sunyi, ipeuhabéh nyan makot. Peue iban tapeugah Aceh Merdeka lagée nyan. Iban takeuneuk peugah Aceh Merdeka. Maka jih uroe nyoe Teungku meutuah, bék na lé na peubangai rakyat. Meunyoe hana beuhe peugah aju. Oh, masalah neumeuseunang-seunang pribadi boh nan aju, PM ka lôn bubarkan, bék gabuek rakyat. Ka lôn bubarkan, presiden nyang bubarkan. Jeuet keu undang-undang nyan. Ka lôn bubarkan. Kecuali ASF, nyan han jeuet tabubarkan. Karena awaknyan dilindungi oleh hukum internasional. Karena legal standing han jeuet lôn bubarkan. Meunyoe diprotes lé awaknyan, lôn jadi dijerat hukum internasional. Han jeuet kutamong bak nanggroe-nanggroe internasional. Ha? Meunyoe lôn kuat bubarkan awaknyan kupeugah. Ha, tapi kan pernyataan bubar kalau teuntée jeuet bubarkan. Jadi, hana lôn peugah surat, lôn bubarkan. Ha, nyang melanggar kan. Atau jeuet lapor. Dasar toh jeuet kupeugah pelanggaran, pembubaran terhadap organisasi internasional. Cuma soe lapor dia, kan? Jadi kemudian, nyang lôn peutrang laju-laju, semoga ureuëng droeneuh, bék na neudeungoe peurintah ateueh pribadi-pribadi. Nyan bék sesat. Contoh, nyan bék ikut-ikut, peue kheun pilkada. Ya, jadi pribadi nyan jeuet deungoe. Kecuali nyang jeuet sistem negara di pengasingan jeuet. Nyan peugah di sistem negara nyan jeuet ikut lé pilkada, boikot pemilu jeuet. Teuntée harôh tapersiapkan boikot. Ha, nyan jeuet. Oh, keuneuk nyoe harôh peurintah referendum jeuet. Peurintah referendum oleh negara. Tapi meunyoe pribadi, hana jalan. Nyang na nyang jak-jak sayang mantong. Padub droe jak lagée lôn peubuet peuet goe lôn peubuet. Pane nama sih? Karena kon ada dasar peurintah negara. Nyan nama. Ha, meunyoe kamoe, ha, jadi, bunoe lôn mulai poh 8. Nyoe ka poh 9 na terasa. Jika sijeuem ka lôn peugah haba. Ha, jadi, ureuëng droeneuh, meunyoe neulakée ék, beutôi-beutôi troh keunoe beujeuet.